Cahfuil tú gal. Cahfuil tú gal. Cahfuil sibh gal. Cahfuil sibh gal. Tá má gal go Leitir Ceanainn. Tá má gal go Leitir Ceanainn. Tá má gal go dín garáiste. Tá má gal go dín garáiste. Cahfuil tú gal. Tá má gal go Derry. Cahfuil tú gal. Tá má gal go Derry. Cahfuil tú gal. Tá muid gal go dtí siopa. Cahfuil tú gal. Tá muid gal go dtí siopa. Cahfuil tú gal. Go dín banc. Cahfuil tú gal. Go dín banc. Tá má gal go Derry. Tá má gal go Derry. Tá muid gal go dín siopa. Tá muid gal go dín siopa. Go dín banc. Go dín banc. There are different ways of saying to in Irish, depending on where you're going. Go is used in front of words that are not preceded by the article an. Go Baile, to Dublin. Go Baile. Mhacha. Mhacha. Go oifig phoist. Go oifig phoist. Gajee is used before nouns that are preceded by am. At hospital, the hospital. At hospital. Gajeen hospital. Gajeen hospital. Go dín tanad sport. Go dín tanad sport. Gajeen Vielan. Gajeen Vielan. Go dín tanad siopadreachta. Go dín tanad siopadreachta. Listen to some more people saying where they're going. Cahfuil sibh gal. Tá muid gal go Baile. Cahfuil sibh gal. Tá muid gal go Baile. Cahfuil tú gal. Go dín siopa agus an sin go dín tanad sport. Cahfuil tú gal. Go dín siopa agus an sin go dín tanad sport. Cahfuil tú gal. Mit gal Gajeen Vielan. Cahfuil tú gal. Mit gal Gajeen Vielan. Cahfuil tú gal. Go Baile Fairste. Cahfuil tú gal. Go Baile Fairste.
Tá má gáil go slige. Tá má gáil go slige. Tá ama gáil go cúil rahain. Tá ama gáil go cúil rahain. A siopa potagéire. A siopa potagéire. A chat taverne. A chat taverne. A garáiste. A garáiste. Tá má gáil go dtín siopa páitigeire. Cóltas a gáil. Go dtí na siopa dareachta. Tá má gáil go dtín siopa páitigeire. Cóltas a gáil. Go dtí na siopa dareachta. Má gáil go dtín bhíolann agus an sin go dtín te taibhne. Má gáil go dtín bhíolann agus an sin go dtín te taibhne. Cólta gáil. Go dtín garáiste. Cóltas a gáil. Go dtín siopa páitigeire agus an sin go dtín talmhar acu. Cólta gáil. Go dtín garáiste. Cóltas a gáil. Go dtín siopa páitigeire agus an sin go dtín talmhar acu. Allwaragu. Allwaragu. A tolwaragu. A tolwaragu. Go dtín tam. Go dtín tam. Go dtín tam atá tú gáil go dún geanainn. Go dtín tam atá tú gáil go dún geanainn. Cuhuer. Cuhuer. Cuhuer tá tú gáil go carcaí. Cuhuer tá tú gáil go carcaí. Ag an dhearch lig. Ag an dhearch lig. Gan werach lig. Gan werach lig. Anish. Anish. Ní smoile. Ní smoile. Ag an tamil. Ag an tamil. Tróna. Tróna. A nacht. A nacht. Armagh. Armagh. Amarach. Amarach. Go dtín Thomas a tú gáil go gaileh. Ag an leithwerach lig. Go dtín Thomas a tú gáil go gaileh. Ag an leithwerach lig. Cahuair tú gáil go hofiig a phoist. Tá má gáil níos moille.
Cahuairt do gáil go oifig a phoist. Tá má gáil níos moille. A híle, cahuairt do gáil go bhfáiste. A nacht. A híle, cahuairt do gáil go bhfáiste. A nacht. Cahuairt do gáil go dín garáiste. Tá má gáil an tamil. Cahuairt do gáil go dín garáiste. Tá má gáil an tamil. Gdín tam do galháile. Tá má gáil an leachhar a chluig. Gdín tam do galháile. Tá má gáil an leachhar a chluig. Cuairt tú gar go dtí tarmanne? Tá má gáil inis. Cuairt tú gar go dtí tarmanne? Tá má gáil inis. Cuairt tú gáil go hintrum. Tá má gáil ar maidin i mara. Cuairt tú gáil go hintrum. Tá má gáil ar maidin i mara. Where? Where? Ag an nuair a chluig. Ag an nuair a chluig. Ag an dhéhar a chluig. Ag an dhéhar a chluig. Ag an tríhuair a chluig. Ag an tríhuair a chluig. Ag an seach nuair a chluig. Ag an seach nuair a chluig. Tá sé charbha. Tá sé charbha. Tá sé charbha dálog. Tá sé charbha dálog. Tá sé charbha seacht. Tá sé charbha seacht. Tá sé charbha lehanní hín. Tá sé charbha lehanní hín.